Ta Pastor Frank, no be ehlɔ̃dɔdɔ, nukae nye hlɔ̃dɔdɔ? Yo, hafi ne míayi dzia, Pastor Frank ye nye osɔfo eye wòganye nyadzɔdzɔdɔwɔla. Wodzi abe ƒe gbogbo aɖewo yi ke le Asante Kumasi eye wòva nɔ aƒe ŋtekpɔ Agave hede suku. Gake wògatrɔ yia, Mawu gatrɔe gbɔ va Agave be negava wɔ yewo dɔ. Ale be eva le Sogakɔƒe yi ke nye district capital ne South Tɔŋu. Ale be enye Agave vidzidzi henye Tɔŋu vidzidzi tso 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 ŋtekpɔ Agave. Ne ame ɖe be ŋtekpɔ Agavea, etso le Dabala yi aga ŋtekpɔ Agavea anɔ kɔ abe gaƒoƒo mede gaƒoƒo ɖeka ƒe ʋuɖoɖo kple eƒe moto ɖoɖo o. Ale be gama ne va kam gãtɔ le ya. Eye eganye mawunyakakala hã ale be ye ganye agbalẽdzigla alo General Secretary ne Church ha yi ke woyɔ be Mennonite Church of Ghana. Ale be ye ŋutɔ habɔbɔ aɖe le esi woyɔna be Africa Rural Evangelistic Association. Mi ɖia tsa le xexeme ƒe akpa sia akpa vevitɔ le Ghana nutowo katã kple ameyibɔ nyigbawo dzi be mi kaka Mawu ƒe nya. Ale be eganye nyadzɔdzɔdɔwɔla. Ewɔ nyadzɔdzɔdɔ le Tɔŋ Radio alo Radio Tɔŋ le ɣemaɣi me. 92.1 le ɣemaɣi me ale be ye kpɔ mawunyagbɔgblɔ kple etɔ bubuwo gbɔ. Gake fifi la, ele gale dɔ wɔm kple Sela Radio le Dabala eye wòyi gbɔ. Mele gama koŋ o ale be ye nye Osɔfo Frank Agbeku yi ke ƒe enya gblɔm míle fifi la. Yoo, be ne mava biabia gbɔa, biabia biabia be nuka nye hlɔ̃dɔdɔ? Ye hlɔ̃dɔdɔ kpɔe gɔme koe nye be Anyrawɔwɔ tamanɔŋutɔe. Anyrawɔwɔ tamanɔŋutɔe. Mhm. Nuka nye anyrawɔwɔ tamanɔŋutɔe? Ye míenya anyrawɔwɔ tamanɔŋutɔe be awɔ nu vevi nɔviwò. Okay. Alo agblẽ nɔviwò ƒe agbe dome. Mhm. Alo awɔ nu yi ke wòave nɔviwò yi ke awɔ ale gbegbe be wòato ame geɖewo ado ye nye hlɔ̃dɔdɔ. Eye eganye nane yi ke be ne be ewɔe ye dɔ hlɔ̃ ma, ehlɔ̃ fe nyi ge. ava nɔ xexem. Le kpɔɖeŋu me, eva yi fia ame ɖewo nu edɔ hlɔ̃. Mɔgadzi to dɔ hlɔ̃. Eye ne va yi fia ame mawo nu ma la, amea va yɔ nane alo be kɔ de nane me. Edɔ hlɔ̃ ta ele hlɔ̃ fe nyi ge. Eye wotsɔ va yi de nu ma me la, ewɔ ge be dzidzime yiwo nèle la ava nɔ efe mawo xem le emɔ aɖe nu yi ke be medzɔ o. Eye gakpe ɖe ema hã ŋu la, ame aɖe lia eyi ke neva yi gblẽ enu le ame ma ŋuti la, eva eva nye dzre va le ƒome kple ƒome dome. Hlɔ̃dɔdɔ na be dzre nɔ ƒome kple ƒome dome. Enana be tukaɖa nɔ edu kple edu dome. Enana be tukaɖa nɔ aƒe kple aƒe dome. Eye ehlɔ̃dɔdɔ la ale gbegbe be enye nu yi ke nenɔa anyi vidzɔvitso ɖa. Elabena wose ŋkɔ ko be hee ame ka ma o. Ame ma ƒe ƒomewo do hlɔ̃ le mía ŋuti. Hlɔ̃dɔdɔ eganye nane yi ke wɔe be wowɔnɛ ɖe amegbetɔ kple lãwo katã ŋuti. Ese gɔme. Gake nu be ehlɔ̃dɔla, ame kae nye hlɔ̃dɔla? Hlɔ̃dɔlae nye ame aɖe yi ke va wɔ nane ɖe ame aɖe ŋuti yi ke menyo o le madzemadze nu. Ye nye hlɔ̃dɔla. Elabe amea ɖo yi either be amea va yi tso amea le mɔ dzi wui. Amea va yi fia ame aɖewo nu. Ese gɔmea? Aha, amea Gblɔ nya ɖe da ɖe amea dzi. Dɔ hlɔ̃. Ese gɔmea? Nu sia nu yi ke ame aɖe na wò yi ke ana be ame ɖe ƒe dzi nabi ye wòawɔ nane la, hlɔ̃dɔla eha evee li. Ha ɖeka nye ame ɖe yi va yi dɔ hlɔ̃ ye ame aɖe yi ke ye ŋutɔ dɔ hlɔ̃ na eɖokui. Ok. Ne ame yi ke va dɔe kple ame yi ke ne dɔe na eɖokui, atia. Vovototoe le eme kpuie koe nye be Eyi nèle fi vivi la, metsɔ nane ko meƒu wò gbã. Mewɔ nu vevi o. Okay. Alo nye ŋutɔ me me mede abi ɖokuinye ŋuti. Okay. Eze gɔmea? Okay. Mede abi ɖokuinye ŋuti. Okay. Ta ne mede abi ɖokuinye ŋuti, egblẽ nu le nye ŋutɔ ŋutinye. Okay. Ti medɔ hlɔ̃ nɔ ɖokuinye. Okay. Mana le míwo se nu le Ghana la, ne be ewɔ nu vevi ɖokuiwò la, woata lé wò atu. Ok. Ase yi ke gblɔ mele Ne gɔme. ame aɖe tso be va de ka ve. De ka ve ye wota menyɔ meku o. Ok. Ne wota nyɔ ye wòkuku ge lo. Ok. Efia be etɔ hlɔ̃ Etɔ hlɔ̃ ɖokui ta la, Ok. edi nya le dukɔ ŋuti. Ok. Elabe mi le ge mi nye dukɔ ƒe kesinɔnuwo. Ok. Mana mata hlɔ̃ vevi aɖeke ŋutɔ ɖokui o. Mana ne be kasi fifi la madzemadze la, ele mana kpovitɔwo aku kpe me nɔ. Ok. Elabe dukɔ le be wòakpɔ tanye. Ok. Yes, nenema wòle nye ma. Ta ne wogblɔ hlɔ̃dɔdɔ la, ekata klɔ. Ne mi xlẽ Biblia la, ye mi yi ɖe e, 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 Nyaɖeɖefia eta blaeve-vɔ-ɖekɛ kpukpui woame enyia, Mawu gblɔ be eyɔ nanɔ nɔnɔme aɖewo, ahasitɔwo, Makɔmakɔnyenye kple nu bubuwo kple hlɔ̃dolawo la, woame okay. woakpɔ tɔ le dzota la me. Okay. Ta ne medɔ hlɔ̃ la, Mawu ka le gbɔgblɔm be megadɔ hlɔ̃ le kpɔɖeŋu me. Okay. Ne míxlẽ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ etana ƒe kpukpui aɖe, egblɔ be tso kpukpui gbã ma de asi na ewolia be Kain yi ke nye Abel nɔvia le Biblia me, etso ɖe nɔvia ŋuti ye wòwui. Okay. Eyi ke wòwui la, edɔ hlɔ̃. Okay. Gake nu ka dzɔ hafi ame aɖe nadɔ hlɔ̃ alo abia hlɔ̃ ɖokui. Mía dzɔ fi ame ɖe adɔ hlɔ̃ nye be one, ame ɖe lia dɔme veve. Nu ya wɔm nèle fifi le hafi nu ka ta osɔfo agbe koe ye wova le nu ya wɔm nɔ hã? Eƒe dɔme nɛ. Ke ale be yeadɔ hlɔ̃. Nu ka ta wònye be bla Christian ye va le nu ya wɔm hã? Eƒe dɔme nu. Le ma dɔ ta dɔme veve kple ŋutasesẽ ye wɔ be ame ɖe dɔ hlɔ̃. Eze ke gblɔm mele gɔmea? Dɔme veve kple ŋutasesẽ ye wɔe be ame ɖe dɔna hlɔ̃. Ta hlɔ̃dodo la Hlɔ̃dɔdɔ la menye nu nye vana nyui o. Ye hlɔ̃dɔdɔ la, ne dɔ hlɔ̃ ko le hlɔ̃ fe nyi ge. Nu ma ye wɔe be míede du aɖewo me la, wogblɔna be mègawu ame o. Ne nye adzetɔ eɖe fu, ne eku la, wodzo tɔ gɔ woame. Wole wo me ge. Elabe dɔ hlɔ̃. Nu ka ta wowɔ nu ma? Mía tɔgbuiwo nya be ne be yewowɔe nenema la, ame ɖe kpɔ ge mega. Elabe mía ame mía ʋeɔ la, mí cherish ame kukuwo, mí bu ame kukuwo. Eye ne be wɔ ame kuwo va yi me, ele vovo na cremation. Mm. Ame ɖe tɔ la gbɔ ne yeku ne wome yɛ la, ye is different thing. Okay. Gake be woamewo ɖe nu vɔ̃ yi ke ne wɔ ta la, ehlɔ̃ fa ɖe ne nyi ye wole wɔm. Ye le go bubu ma la, ehlɔ̃ fa ɖewo le ne be va yi wɔ nu gbegblẽ ma ye woyɔ nu ma kɔ le dzi edɔ hlɔ̃ fe da le anyi. Ye nye vi xem wonɔ. Ok. Eze gɔmea? Eye ke nuka dzɔ hafi ne wòdze be ame ɖekae tso va wɔ nu gbegblẽ, wòle be ƒome ame ame yi ke menya naneke tso ŋu o ye boŋ nava nɔ evi xem kple tɔtɔ. Yes, Nuka ne dzɔ míge ɖe va yi? Biblia me ɖa, Mose ƒe agbalẽ evelia, ta blave tso kpukpui gbã heyi ase ewoawo la, Mawu bena ɖe mègawɔ mawu bubu aɖeke kpe ɖe mègasubɔ mawu bubu aɖeke kpe ɖe ŋuti o. Okay. Ebe meɖo teƒe ne dzidzime gbãtɔ, etɔ̃lia, enelia. Ta nu sia nu yi ke nɔ wɔwɔm ɖi ale wɔm gbegblẽm ɖi ne wò dzidzimeviwo. Ese gɔmea? Nu nyui ke wɔm mele ale wɔm ne wò dzidzimeviwo. Okay. Nu gbegblẽ ke wɔm mele ale wɔm ne wò dzidzimeviwo. Susu ma tae ne be le ye ekpɔ be yewo ame tsitsi aɖe alo ame ɖe na nu wole ƒe gbe nɛ. Ne menye ne be amea tu xɔ gblẽ anyi ɖe menye wòe domea ɖu ga. Ke ne ke wòtsɔ gblẽ anyi ɖe ta domenyinyi la emegbe ne mi va do go mi nu ƒo ga tso ŋuti domenyinyi ele akpa eve. Okay. Domenyinyi yi ke ame ɖe nakpɔ kesinɔnu atu vɔ aƒle aƒe atu xɔ atsɔ yameʋu kple tɔ agblẽ kokonyigba gblẽ anyi domenyinu ye. Okay. Hafi nɔnɔme aɖe yi ke nèle anye domenyinu gblẽm nèle ɖi. Okay. Tso ame ma ame ko wodzro le woƒe ƒome me. Tso ɖevi ma tɔ me ŋku no tso eye kura miedzu awu mama la. Ese gɔmea? Okay. So mi ame ɖewo mi le ƒome ƒe nano inheriting. Ok. Ese gɔmea? Ok. Ok, mi va hlɔ̃dodo gbɔ. Ta hlɔ̃dɔdɔ la enye nane yi ke menyo be amegbetɔ natsɔ ta ƒo ɖe eme o. Ese gɔmea? Hlɔ̃dɔdɔ ye wɔe be ame ɖewo li la, wo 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 no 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 wofɔ fu adzi vi ko woku. Ok. Elabe wo tɔgbui aɖe dɔ hlɔ̃. Mana ne mía tɔgbuiwo yi aʋagbedzi eyi ke wova yi kpɔ funɔ la, womewui o. Ok. Ne be wu funɔ le aʋagbedzi la, ne wò dzidzime yi vi dzi woanɔ aʋa tsim. Ok. Ne ge ɖe ƒome aɖewo me la, akpɔ be ame ɖewo nye ɖaʋadzewo. Ɖaʋadze aɖewo me naneke yɔ. Wo tɔgbuiwo yi aʋa va wu ɖaʋadze. Ok. Eze ke gblɔm mele gɔmea? Ta ƒomea katã la, enye, you see, enye dzɔdzɔme ƒe nane yi ke Mawu wɔ da ɖi. Ok. Eze gɔmea? Ne eyi ɖe ƒome aɖewo, ame ɖewo zu avɔyetɔ, menye avɔye me naneke yɔ loo. Ame tsi ʋu ma ɖe yi ke ame aɖe wu. Ok. Eze gɔmea? Ok. Eva zu avɔye Ko nua nɛ. katã le dzi Ele dzi, ele dzi fifi la mi le kpɔkpɔm. Ko ehlɔ̃dɔdɔ ma kple Hlɔ̃dɔdɔ ma. ehlɔ̃ ƒe ehlɔ̃dɔdɔ ƒe fe xexeme katã edzi. Ye ma eɖu hlɔ̃ fe. Ok. Ta ele be nanɔ xem. Ok. Eze gɔmea? Hlɔ̃dɔdɔ ma ye wɔe be ame ɖe medi be yeakpɔ ame ɖe ŋkume le aƒe aɖe me o. Ok. Edo go le aƒea me. Mio nye miowoe. Ok. Eze ɖeke gblɔm le gɔmea? Ta hlɔ̃dɔdɔ la enye nane yi ke menyo Ok. eye le blema la tɔkɔatɔlia la ne dɔ hlɔ̃ woakplɔe tɔkɔatɔlia. Ok. Ye wogblɔ aŋlɔ kokotsia ko. Nake tsi ɖeka nɔ dzomebia nu. Eze ɖeke gblɔm ma? Ok. Woakplɔe tɔkɔatɔlia. Ok. Eze gɔmea? Ta ne gbe la ele míadzudzɔ hlɔ̃dɔdɔ be míanɔ agbe le dzi dunyahelawo hã me. Ok. Wogadɔ na hlɔ̃awo. Ok. Nye be wole woƒe dunyawo hem eye woɖo akɔdaɣi ma ye wotsɔ tu le amewo ŋu kpa. Wole hlɔ̃ dɔm le dunyahehe me. Ok. Ta ele be míwo dunyahelawo woanɔ very careful. Eta nenye be ye dunyahelawo tɔ nye be wo ame yiwo le ŋgɔ yi ke ga le wo si la, wo mele hlɔ̃ la dɔ ge. Wole dɔ ge na va yi dɔ hlɔ̃ la. Ok. Woatsɔ va xɔ Ok. Ke ne dzedzea. wowɔe nenema hã ɖe womele hlɔ̃ ƒe fe, hlɔ̃dɔdɔ ƒe fe aɖeke he ge. Womele gake ame yi ke wodɔ va yi wɔa, ewoe le fia he ge. Gake wònye woe dɔ amea ɖe. Woe dɔ pɛpɛpɛ gake womekpɔ ye woƒe asi mele eme o. Eze gɔmea? Nu ma na ame ɖewo le prison egbea. Nu ka ta wole prison? Elabe wova wɔ nu gbegblẽ aɖe. Medi mase nane gɔme le gea. Wònye be wodɔ amea pɛpɛpɛ gake woƒe asi mele eme o. Yes. Ta. Ye ɖe. Medze be woaxe. Ma dɔ ge direct be va ewɔe o. Ok. Ta nu dze medze be wo hã naxe hlɔ̃dɔdɔ ƒe fe oa? Ne mava wò nya gbɔ la, maxɔe ade eme nɔ le dze be wo hã wole xe. Normal mi kɔe va gbɔgbɔme kpa dzi, akɔe va ŋutilãme kpa dzi. Nu fie medze be woaxee oa? Ele be woaxee elabe wowoe wowoe dɔ, wowoe na wowɔe. Numana Dunyahela geɖe la, woƒe agbe medzi edzi na wo o. Ne wole zikpuia dzi ʋu kekekeke, ne woƒe time ʋu nu ko la, kpɔ be wozu nane ƒomevi. Nyitsɔ menɔ radio gbɔ, MP aɖe nɔ anyi kpɔ va yi. Wònye minista, egbe le ga biam. Nu ka ta wòabia ga la? Nu ye dzɔe nye be eɖu hlɔ̃fe. Ele be wòaxee. Eya ta woƒe dzidzimie hã la, wokpena fu. Nu ye mewɔ hafi nye be, be nawɔ dɔ makpɔ ga ma gbegbe nagava nɔ nu biam-a? Nu ka wɔm wo? Ye wolia dɔ aɖewo hã. Ese yi ke gblɔm mele gɔme. Mana wo ame aɖewo le kra wole egbea la, wobe yewonye dziɖuɖu gake womele dzidzɔ kpɔm o. Ese gɔmea? Eɖu hlɔ̃fe. Gake le ŋpia akpa godzi aɖɔ ma yi menye ame ɖe kɔ wo asi me ga va kɔ wɔ nane alo. Wo asi me ga va wɔ nuka yɔ? Nuka nuka nye me ebi ega na ge ma fia dzo. Ne nuka me ga tsɔ ga na wo yɔ? Be li edzɔdzɔm ɖe. Ese gɔma? Be yes ema hã ye ne be nye me tsɔ wɔ asi me ga. Ye me tsɔ va wɔ nane. Ye o me tsɔe gblɔ na Mawu ƒo fi dem xoxo. Ese gɔma? Mawu gblɔ na Kain be ɖe eyi ke ne wu nɔviwò la, nɔviwòwo ʋu le gli dom le anyigba dzi. Mese. Ok. Ta woƒo fi de o. Ok. Ta ne be ewɔ anyla le nɔviwò ta fiƒodie le dziwò xoxo. Elabe dɔ hlɔ̃ ebe nàxe hlɔ̃fe ma. Ok. Ese gɔmea? Ta ne wogblɔ hlɔ̃dɔdɔ la, enye nane yi ke mele be amegbetɔ nawɔ o. Ok. Ese gɔmea? Gake wova wɔ. Wole wɔwɔm. Ok. Ta wole nu xlɔ̃m mí be ɖe Ok. mí megawɔe o. Ye nye hlɔ̃dɔdɔ la. Ta ne magatrɔ magava wo nya gbe alo wo nya tie gbɔ hafi be hlɔ̃dɔdɔ ko hafi be ame yi ke ame yi ke ne wɔ nane de abi ame aɖe ŋu alo gblẽ nu le ame aɖe ŋu Gblẽ ame ɖe ŋu dzi vɔ̃ɖivɔ̃ɖi. Ok. Mi menye amewo ko lãwo hã. Ok. Ame ɖewo woléna lãwo. Meɖo ŋku dzi teƒe aɖe nye tɔ menya menya miawo hã dzidzi miawo hã. Ok. Woƒe tɔgbe lé gbɔ̃. Ok. Story eye mi va kpɔ amewo ƒe dzidzi ma Ok. dzɔdzɔm ye mi ye wotsɔ abui tɔ ŋku nɛ. Wòfe gbɔ afɔ tome. Egbea dzidzime ma amewo zu ŋkunɔwo. Amewo wole woƒe ŋku gbã ame ŋuti. Ne kpɔ eƒe afɔ tome ale yi ke míeyɔna asibidɛwo le la, etɔ asibidɛ ame etɔ̃ meli o. Eɖewo li ame eve meli o. Akpɔ be dzidzimewo la, eɖewo hã woƒe afɔ trɔ abe ale yi ke gbɔ ƒe fe trɔna ɖe. The same thing. Ese egɔmea? Ehlɔ̃ fa ɖe yi ke dzila nyi, ƒome tsitsi aɖe nyi ɖe elãwo ŋuti, elãwo kura ma. Aɖo yi li la, gaɖo ne míkpɔ be avuwo va yi la, míatsɔ kpe Míada avuɔ, woadzi woaɖi kawo kawo kawo, míanɔ dzidzɔ kpɔm ale hlɔ̃ fe dɔm. Numana ɖoe ne kpɔ avɔ ɖe kpɔ be woƒe ŋku ɖeka gbã. Yes, ewɔe, gake eɖu hlɔ̃ fe. Mawu wɔ lãwo be míɖu. Abe mía ame yiwo tso míwo faflatɔ ale la, e, klama, klama na correct wa. Eɖoa ki olu, klama ɖo wa, ɖo dami, ese gɔmea? Okay. Ese gɔmea? Gake Mawu ve nɛ be nyemete ɖuna lã fɔ nɛ o. Okay. Enye koklo kple e, atsaxe ko meɖuɔ kple dɔ. Okay. Ese kple kpakpa he. Gake mía nɔvinyɔwo la, Okay. ko etsɔ ekpe ko gbã ŋku ne e, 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 avu ma. Ta edɔ hlɔ̃. Edɔ hlɔ̃. Okay. Ta ele be nàxe hlɔ̃ fe. Ebe nàxe hlɔ̃ fe. You pay it. Ne ŋutɔ mexe hafi be ele be. Dzidzi mía xe ge. Okay. Ese gɔme brɔda. Ta ɖoko le gbɔgblɔm be ɖe mi ke ne míawɔ anyra le mía nɔewo ŋuti o. Okay. Ese gɔme. Okay. After all, nu ka dim mi le o? Nàgblɔ nya ɖe da ne nɔviwò dzi woabu tame vo keke aku. Edɔ hlɔ̃ Ne fa. hã dɔ hlɔ̃. Edɔ hlɔ̃. Ok. Eza edɔ hlɔ̃ do mefi be natsɔ nu ko afu ame o. Ok, Alo alo nafli ame ɖe o. awu ame aɖe. Tebi. Ok. Ne tso nya da ɖe amea dzi amea tsɔ ta bubu hã edɔ hlɔ̃. Ok. Eza ɖeke gblɔm le gɔme. Ta hlɔ̃ dodo kpoe koe nye be la nade nɔviwò nya me. Ok. Alo Even dɔ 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 dɔfiala. Ok. Ne be le le ŋlɔmi wɔm le viwò ŋuti o dɔsɔviwo ŋuti la, ele hlɔ̃ dɔm. Ele hlɔ̃ dɔm. Ok. Gbe ɖeka ɖe la, Mègate woƒe ŋkume kpɔkpɔ gɔ o. Eze gblɔ ma. Okay. Ta hlɔ̃dodo la, hlɔ̃dɔdɔ la, enye nu vɔ̃ɖi aɖe wòle be woaƒo nyi xɔ kɔ ɖe edzi. Okay. Menyo le mía denyigba dzi o. Ye mía tɔgbuiwo hã menyo na wo ta. Ye nane be dɔ hlɔ̃ la, wohea to na ame Míwo vɔ̃ɖi. denyigba dzi ko menyo le alo menyo le teƒe ɖe sia Yes, ɖe. ele me menyo le menyo le anyigba dzi o. Ne menya be Biblia gblɔe koa, menyo Okay. le teƒe ɖe sia ɖe o. Okay. Gake mía denyigba dzia, woɖo kpe dzi. Okay. Eze gɔmea? Okay. Even etsi yiwo le nye tsiwo katã mi le zazã, mi le hlɔ̃ dɔm ne tsiwo ta mi gblẽ tsiwo pete. Vivi etsi ka nu ge yi o. Ebe tsiwo le mi nunu me. Etsiwo le mi nunu ma. Eh, etsi Yes, le mi. ye na be ega mele mía si o, mi va le efɔ nyim le tsiwo ŋuti. Okay. Amutsi ke ko mía tɔgbuiwo nu ɖe, gake mi dɔ hlɔ̃ mi gblẽ tsi yɔ. Okay. Vivi ebe vɔti kple tɔtɔ, eh, Yes. ta kple tɔtɔ. Gake gbegbe mía ame ɖewo mi le nu, Mawu ta. Ok, nukpɔla, ege mi gale mía se ge ɖe kie alo afia. Míele nu ƒom kɔ kukum ɖe ehlɔ̃dɔdɔ kple hlɔ̃dɔdɔ ƒe fexexe Sure. ye ŋu míele nu ƒom tsotsomee le egbe me. Ke aɖewo ma yi nane me mekɔ na ame aɖe o ye nèdi be yease nane me kuku kɔ ku ɖe hlɔ̃dɔdɔ kple eƒe fexexe ŋua, ke míana mɔnukpɔkpɔ Mister Pastor Frank ale be wòada eƒe kaƒomɔ ɖe yaʋalã dzi ne nɔvi aɖe nayɔe axɔ numekuku kɔ ku ɖe hlɔ̃dɔdɔ kple eƒe fetudzoxexe ŋu. Yo, mada gbe ne Denyigba TV kple wo ŋgɔnɔla Aƒetɔ Christian Aɖiabo yi ke ne ku ʋu tso keke ge kple wo klɔ be wova tum le Sroga kɔƒe. Mawu neyra nu ado ŋusɔ ye di mi le ne ʋenyigba ye batri mi woamie tɔ ne nɔ me be nunya yi ke Mawu tsɔ ne mi ʋeviwo hã osɔfowo, imamuwo, tɔgbewo, assemblymanwo kple míaƒe ame tsitsiwo katã woanɔ ɖa le dada le gota. Kpɔe ko la, Mawu neyra wò do ŋgɔ. Ta nenye be ame aɖe di be yeayɔ sɔfoa gbe ko ase nugɔmekuku aɖe gɔmea, nye kaƒomɔ ame eve yewo. Ɖeka nye WhatsApp. WhatsApp enye 055 71 83 497. 055 71 83 497. Ale be eveliae nye 0243 50 88 67. 0243 50 88 67. Ta nenye be yɔ kaƒomɔ yɔ la, ake ɖe osɔfo agbe ko ŋuti ale be numeɖeɖe ɖesiaɖe yi ke nelia, míate aɖe eme ne mía nɔewo. Yeah, mía katã míle esrɔ̃m ye ne ɖe gale wò ŋutɔ gbɔ be yeatsɔ akpe ɖe eŋuti ne mí hã, yes, míle klalo be míama xɔe. Esia mele nu srɔ̃m tso amewo gbɔ, mele nu srɔ̃m tso ame yiwo mele ŋgɔ na eye mele nu srɔ̃m tso ame yiwo le ŋgɔ num gbɔ bene míate atu mía denyigba ʋenyigba natsi eye Ghana dukɔ nayi ɖe ŋgɔ. Akpe ne mi. Akpe nɔvi nɔviwo katã yi ke ne ɖeka wɔm kple mi le Eʋenyigba TV dzi. Nyateƒe nɔvi aɖe megava dɔ hlɔ̃ o. Ne dɔ hlɔ̃a, ena eƒe fetu xe ge. Ne mexee oa, viwò aɖe, wò ƒometɔ aɖe, ame vevi aɖe egbɔna xe ge tsɔ megbe. Ta kpui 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 koa, Megava dɔ hlɔ̃. Nyateƒe, nɔvi aɖe yi ke ne le míwo kpɔm le Ʋenyigba TV ƒe yaʋalã dzi, ne dze agbagba ne wòa subscribe ne míaƒe channel, ne like, ne share ne ame aɖe hã ne wòase míaƒe ŋkɔ alo ne wòakpɔ wɔna vevia katã ne le edzi yim. Nye ŋutɔ ŋkɔnye nye Christian Aɖiabo alo Savist nye ŋkɔnye. Ta míklã mi.